Saminggu samalam ulang tahun Mister Tabri, tapi sayangnya kadeda nang mau japi. Si Din curhat di Instagram memberi maras hati. Banyu mata hendak titik pipi. Alhamdulillah itu di hari ini. Kakawanan manukarakan wadai itu larang sekali. Langsung bergabung lawan si Wahyu Tahjua hari ini. Wadainya sabuting buhan ikam bagi. Maklum duit kami tinggal selambar lagi. Samantang wahini tabri beisi Xiaomi. Langsung beulah video direkami. Sabertaan orang itu ditakuni. Kayak doa buhannya memberi, tapi kenapa ulun kada dibawai? Baulah video ulun kada maisi. Tapaksa ulun baulah bahasa video pribadi. Di video ini aja ulun mendoai mudahan tabri pian lakas bebini. Amun